Ces Lob Siv Yis ntuj neb, ua li cas es kuv tos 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 es koj hais tias koj yuav tsa tau Vaj Pov sawv los no thiab lawv cov neeg uas nom Hmoob thaum ub sawv tas los rau xyoo 2020 no cas kuv twb tos tos xyoo no es twb 2020 ntau lawm tsis pom tawm li no. Kuv tos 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 tas no tsis pom koj tsa tau, koj dag xwb koj tsis tau ntseeg li os. Kuv yeej tos rawv tias koj tsa tau los mas peb Hmoob yuav tsum muaj ib tug los coj mas peb yuav muaj teb chaws no ho. Yawg hlob, kuv tos tas no tos tsis tau li ces cia lwm hnub kom tas lub xyoo 2020 no seb koj tsa puas tau na es kuv tos rawv os. Thiab yawg hlob Siv Yis ntuj neeb es kuv nug koj no, koj puas paub hais tias xyoo no 2020 no es muaj mob ntau tsav ntau yam tib neeg ntiaj teb no twb tau tuag thiab es koj puas paub es koj ho qhia rau peb tsoom Hmoob hauv ntiaj teb no paub tias yog vim li cas no mas. Thiab koj pab qhia tias lub xyoo tom ntej no puas muaj nag li xyoo tas los no es cov Hmoob puas yuav tau noj no. Kuv cov lus no ces uas koj teb xwb, koj teb seb puas tau rau qhov tias koj twb tias tawm 2020 kiag mas koj tsa tau lawv sawv los no na mas kuv twb tos tos lawm os es koj teb qhov no na thiab es koj ho teb ob qho kuv nug tom qab thiab os ces li no xwb na.